Etrafında menimcesine bir künde çezilecek mesele. Kimniñ iradesinen? Sadece ükümetke bağlı şey mi? Şimdiki künde, bugünki künde prezidentke bağlı. Prezident istese, men nasıl küçler oña tesir ete, kim onı tuta, kim cibere, kim sovetovat ete oña, olarnı şimdi esapqa almayım. Zelenskiy öz eline alsa bu meseleni, milliy avtonomiyanı aqqında laf kete. Bir künde çezilecek mesele. Çünki reyler, sesler şimdi yeterli onda ve bir-eki dane fraktsiyalar daa destekler. Bizim leyhamız anda baqılsa. Amma bunı olmaz.